Okei, lähme siis edasi. Ma võin tegelikult selle ühe mindi siia ära panna, et ma visan või? Oota. Nii, jah, mul on ikka üks mindi, jah, nii. Võibolla ma leian veel kunagi. Kuigi ma arvan, et... No, me ei ole nii palju aega. Kas see on kõige parem relv praegu? Ma arvan, et machine gun iga on. On ka hea käia siin. Nii, investigate the mine hideout. Okei, nüüd mingi helikopter hakkab mingi tõrgistama raudselt. Või siin oleb lihtsalt terve või nii kalja. Jah, juba tulevad seal. Palju neid on, sulge maha. Okei, reload. Veel tuleb, jah? Nii. Võtavasti nende respawni. Pooled kulid läinud juba. Okei, juba kuulen. See on kinni! Kus on kall? Siin on ka! Ajaa! Võtta vahetama rõõda! Nii, kus sa oled? Oi, siin äärel! Special kuulega kasutada ja no mis on, kui sügavale me lähme? Okei siis otsele soola kaevandus. Tere! Oh, need on head kulid. Aha, siin on need. Ei ka midagi või?
Aa, siin oli. Herb, okei. Okay. Gameplayit tahaks rohkem, aga... Ikka teed! Ei saa ju väga valida. Kus sa oled? Seal samas. Reload, reload, reload. Nii. Pekki neid kulla läheb palju. Ei, siin oli ka midagi. Shotgun shells, ma ei võtnud shotgunni kaasa. Ei, siin pole midagi mauda. Okei. Okay. Mis edasi? Sügavamale ja sügavamale. Kes see kaevandab niimoodi, jah? Täiesti debiilne, jah. Okei. Okay. Lähme siia valguse juurde. Oh, hello! Tuleb järgi. Reload! Jooksime edasi, kuhugi. Palju neid on? Jesus Christ! Okei, okay, neid on palju. Pole kuhugi joosta enam. Aa, mängin nii. Kahe on kuulid otsas. Okei, okay, sellel on ka kuulid otsas. Kärvake palun. Mida nende kärvagi või? Mida persed? Oh my god. Kõik relvad kaasa teema. Handgun ammo. Hea seegi. Siit üles. Okei. Okay. Oh, nüüd siis! Ah, oh, fucking värdjad! Hullult kaua ei ole ja siis, kui mul on vaja kuule säästa, siis nad panevad selle petu sinna. See on safe zone või? See tundub nagu oleks see safe zone. Nii, siin on midagi. Steroidid. Rohkem ei ole siin midagi, aga siin saab seda näppida. Week since my head has been clear, normal, blah blah blah. Aha. Still somewhere in between Eevee La La Land and reality. Okay.
Looking sick or something, her skin is getting all wrinkly. Aga hoita, nii, mis ma siin head sain? Steroidid. Kasutame kohe ära. Saab natuke elusid juurde. Nii, mis veel? Ega siin väga midagi ei ole. Kempluid oleks vaja. Siis mul on 5 herbi. Siin on midagi. Infection report. Their human form. Oi, oi, kui huvitav see siin on. 10 minutes after dose death. Vomiting. Selge. Bla bla bla. Nii, mis see on? What? Ma ei näe. Target acquired. What? Must first be stimulated before use. Do this by placing a sample of these cells. Okay. Lihtsalt panen see siia. Panin. Nii. Ah, okay. Süstime teda sellega, jah? Necrotoxin. Nii. If injected to her. Okei. Võibolla on peaks selle panema siis omal quick slotti. Siis mina tea, millal ma näen teda. Nüüd ongi kill, jah? Nii, report. Viitsi väga lugeda. The and even... Okei. Lootsalt ma peaks seda lugema, siis siin mingid vihjad, kuidas... Tegeda seda, aga ma väga ei viitsi seda lugeda. Ei tea, eks siit tuleb edasi minna. Siin on ka mingid paperid, confidential... Former... Okei. Nii. Lihtsalt ongi kill ja kõik, jah. Ma ei saa seda ikkagi kätte võtta, jah. Selle toksinit. Siin safe zone. Väga, väga, väga. Flame roundid, igast asjad, nii. Mõtlen, mida ma jälle kaasa tahan võtta. Ausalt öelda... Kas ma saan seda ämmat? Järsku ma saan. Võtame siis shotgunni. Sest mul on kuule. Ja... Grenade launcher oleks ka hea. Ma arvan, et selle võib tagasi panna, see mõtetu. Vaevalt siin enam tuleb neid. Võtme, kas ma grenade launcher maub kätte. Maub küll, väga hea. Siis... Laeme ära. Saab kohe vaba ruumi natuke. Ja... Nii, et see viime ära.
rohkem midagi ei ole. Ma igaks juhuks võtan need ka sisse. Paista midagi siin kohe on midagi. Nii. Enhanced handgun ammo. Siin taga on see. Bobbing head. No las ta olla, vaatele. Oo, saingi seda mägiemat. Nüüd on küsimus, kas ma... No jah, ma ei saa seda. Ma saab ikka niimoodi saab panna, okei. Kaks kuulise neid. Eks siis peab kiire olema. What? Ma teen siin. Ah, okei, siin nüüd polegi siia vaja minna. Hops, siit alla minema. Mida? Midega mul on siin? Shotgunil on mul kuule praegult. Või peaks praegult handgunni kasutama. Või see, jah. No vaati, kasutame shotgunni praegult. Pomme saab ka veel. Oh, gameplayt, väga hea. Nii. Siin valikut ei ole väga. Ah, see on, see tundub hea auks ole. Keegi ei talab siin. Ivi! Kus sa oled? See on väga liipi. Siin oli midagi. Ma nägin küll, et siin oli midagi. Come on, kus sa läks nüüd? Ma ei saa võtta. Miks ma ei saa? You don't have enough space. Ei taha midagi ära visata väga. Viskan naera. Ei julge. Või kasutaks seda. Võibolla ma saan seda ära kasutada. Siis on niiti just. Kaks kuuli samas. Okei, vaid pole. Las ta olla. Läheme siis selle ilusa hümina saatel. Edasi. Roomame siit edasi. Ta ei vait. Ei, ma ei taha surra. Ei, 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 ma ei taha. Ma ei taha surra. Ma ei taha surra. Appi. Ma ei taha. Oh, ma ei saa. Oh, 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 shit. Oh, oh, shit. Oh, oh no, oh no. Oh, fuck, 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 fuck. Lae kiiremini palun. Väga siit. Oh, please, kärvakära. See ei tee neile mitte. Ma õigest lähen. Oh, hello. Kiiresti veel päris. Kiiresti veel päris. Oh, jaa. No, mul pole kuule enam. Kuhu minema nüüd sa?
safe zone. Ma ei julge siin väga alla. Kuule, väga hea. Nii. Okei. Ära naera, see pole naljakas. Okei, ta pole. Ma suringi ära, tegi mulle 2-2 op ja ma olen surnud. Okei, let's die again. Yes, jooksin mõeda. Ei ole naljakas. Nii edasi. Proovime see kord kiiremini teha. Miks sa ei kärva? Täiesti haige ära. Oh my god. Kas siin oli kuskil need asjad? Pole ju nuga, aga... Noh, minen. Kõgete panna. Kas ma tahan? Vähem niimoodi. Näegult. Nii, siit tuli kohe mingid tüübid, on jah. Shit! Proovin seda joosta varem. Oh my god. Nii. Siin on midagi ei ole. Okei, lähme edasi siis. Nendega võitlemine on vist lootusetu. Oh, come on, mis asi see nüüd on? Oksekoll, jah. Kaks oksekalli, jah? Okei. Millime kiirelt. Proovime ringi käe vastu. Ah jaa. Ma ei tea, proovime siit üles saada siis lihtsalt. Kiiresti. Ei. Oh, come on, ma ei nii lähedal. Ah jaa. Oh my god, ma sõnen ära. Mul pole midagi enam. Põhimõtteliselt. Ma üritan siin teha kaveri taama.
shotgun. Crossbow shotgun. And... napid seal üle. Võite, kas save point oli vahepeal? Oligi. Okei. Ma saan sealt neid kuule. Okei. Võtame siis noa välja ja loodame, et proovin kiirelt saada need asjad kõrge siit. Come on, nii kaugel. Okei. Taja, siit ka üle või? Ma proovin veel. Come on, let's. Ühe korra veel, jääks ma ikka jõuan. Ei jõua. Tahtsin oma elu ka ära ja ma olen pärises. Kerro emosti. Hea, et ma siit alustan. Väga hea, et ma siit alustan. Nii. Muidu oleks ikka pekkis. Mul on pommi ka. Paneme selle ühe pommi praegu siia. Kasutatud juba. Wow, what? Miks ma kätte ei saa seda? Nii, kus nad on nüüd? Nii. Shotgun. Loodime. Come on. Come on. Tule. Machine gun ammo. Okei. Okse. Tule kuule rohkem. Nii. Kus poolt tuleb? Okse. Üks sõri. Ta ajab mind taga, nii tore. Mitte midagi.
Oh my god. Ma loodan, et siin üleval põldjale ja et seal kindlasti elusid on. Kuigi see ei tundu just väga lootust andeva olevat siin. Kas siin on save point? Vaevu, aga mahub. Issand, siin saab saveida. Ja siin on map. Ma igaks juhuks savein ennem ära. Oh. First aid. Issand kui hea. First aid. Oh, mis see on? Mingi nukk on siin. See meenutab kahtlaselt kedagi. Mis asi? Oh, välja pääs või? Okei. Noh, mul oleks vaja igast asju. Kuule, põhiliselt. 001, eksperiment 001 või? Võibolla. Sinna pole minema. Mis ma ütlesin tegema peal? Kill leveli mõtne ikka on see sama. Okei, ma olen siin samas majas. Keegi mulle eestada ei taha. Ma ei ole midagi teinud, ära seleta. Ma pole midagi teinud. Kuhu mina pean? Ma ei tea. Sinna vist. Ethan, it's okay. It's okay, it's me. I know you didn't mean to hurt me. Kill him, mommy. But you shouldn't have done that! It fucking hurt! He doesn't want to be my daddy? Then he can die. Now it's mommy's turn to kill you. Hey. Hey. Hidden message. Oh my god. Kellega ma siis nüüd? Hakkan Miiaga võitlema. Ma loodan, et mitte. Kõn kappi ei saagi vaadata. Kus sa oled? You're gonna be one of us.
and then maybe you'll play nicely. Man, this is a I'm not ducks. Playing. Just. No! Get that away from me! No, no, no. Oh. What the? What the? Whoa, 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 whoa. Mitä pekki? Mitä se siinä on? What? No, flashbackit vai ole? Ma ei saa enam aru. See on creepy. Mida ma teen nüüd siin? Hidden passageid su peal minema või? Ja siis me korus või? Okei, ma lähen minema. Too crazy. Lähedagi, jah. Okei, mis ma teen, mis ma teen, mis ma teen? Space on guard, okei. Okei, ma pean siis blokkima seda natuke. See lükkab päris palju tagasi. Ma jõuan. Okei, vist ei jõua. No, jõudsin. Ei jõudnud. Sain kätte. Kärva. Kõik. Edi. You. What? Does everyone hate me? What? See oli tema. Seda ma päris ei oodanud. Ja mis nüüd juhtub? What? Kus ma lähen, mis ma teen? Ma antaks see kuule iga juhul. What the hell? Oh my god. Oh my god. See on vara ju. See on vara ju. Mida ma teen? Oh my god. Oh shit.
Okay. Might help. You were reloaded again. I just wanted a family. Ma ei saa midagi teha. Okei, ma saan kaitsta ennast. Ma ei tea. Palun kärva ära või midagi. Kiirida? Ei, mul pole vist midagi. Oh, fuck. Help! Mis asja? Yes? Mis asja? Kordi Albert. No? Mis super kalle. Sest mingi kolm välja. Ei. Ma olen igast achievement. Nii et kõik. Vist on kõik. Nüüd te siis tulete, aga siis kui mingi suur koll on siin kuskil, siis ei või lasta mingit ma ei tea mis asjadega või. The fuck took you guys so long? Needles. Ethan? Hello. You made it. Kõik on elus ja õnnelikud. I'm glad. Did I? They say that when one door closes, another opens. Well, a door closed tonight. Yeah, yeah, teine tuli kohe lahti. And what a long night it was. But not just for me. Me and I weren't the only victims here. So were the Bakers. It was that thing, Evelyn, who made them that way. But now Evelyn's dead. And these guys are here to clean up the mess. Yeah. I had just come to terms with losing Mia. But now she's back and wants to start over. Put all this behind us. Maybe this is where the next door opens. Mm-hmm. Yeah, selline oli siis Resident Evil 7. Päris hea mäng. Ja selline on siis väike teaser järgmisse osasse mõeldan, mis see muu ikka olla saab ju. Go tell Aunt Rhody. Go tell Aunt Rhody. Ha, mis on kreditid siis, jah. Aga, ma ei tea, mulle meeldis. Olete siis tuleb järgmine osa ka siis. Sama aja või paremgi. Kõige mul see vahepeal see Resident Evil mängud väga ei meeldinud, siis see oli ikka täitsa mõnus. Ja antke siis teada, mis mängude võibolla järgmise soovite näha. Ja ma vaatan, kas ma viitsin teha. Saan teha.
Joo, näin mä verkossa.